नमस्कार साथियों, आपका बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल लॉर्ड शिवा क्लासेस योगेश कुमार पर। आज हम आपके लिए इंग्लिश लिटरेचर राइटर्स जॉन कीट्स, पीबी शैली, एस.टी. कोलरिज का कंसेप्ट लेकर आए हैं, जो आपकी आने वाली भर्ती परीक्षाओं जैसे यूपी टीजीटी, पीजीटी, रीट, जूनियर असिस्टेंट टीचर्स भर्ती, नेट, जीआईसी, एलटी, DSSB, KVS, NVS आदि परीक्षाओं के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। इस कंसेप्ट में से आपको 10 या 12 क्वेश्चन परीक्षा में देखने को ज़रूर मिलेंगे। यदि आपको हमारा कंसेप्ट व वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना और अपनी भर्ती की तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना, क्योंकि यहाँ पर आपको ऑथेंटिक नॉलेज मिलती है। चैनल पर अलग अलग भर्तियों की तैयारी के लिए प्लेलिस्ट बनी हुई है, वहाँ से आप फ्री में अपनी तैयारी कर सकते हैं। तो अब हम आते हैं अपने कंसेप्ट पर। जॉन कीट्स 1795-1821। जॉन कीट्स is the last and the youngest of the later revolutionary group of the Romantic poets. With him extorted the unbridled revolutionary and humanitarian zeal, and poetry became a matter of pure art. Keats was neither a rival or utopian like Byron or Shelley, but a devotee of beauty in all forms, nature or human. He loved the principle of beauty in all things. He turned to the Greek themes, for there he found pure beauty. W.H. Addison says about him, he loved nature just for its own sake and for the glory and loveliness which he everywhere found in it. And no modern poet has ever been nearer than he was to the simple poetry of earth. But there was nothing mystical in love, and nature was never fraught for him as for Wordsworth and Shelley with spiritual. Message and meanings. A thing of beauty is a joy. For our strikers keynotes of his works, he was in the very real sense a pure poet. But God granted him a very short span of life. In Shelley phrase, he was one of the inheritors of unfulfilled renown. He died of consumption at the early age of 26 in 1821. Major works of Keats. Poetical works. Keats wrote lyrics, songs, odes, sonnets, and a number of verse tales. The more important of them are listed below. Verse or tales. Endymion. Second, The Fall of Hyperion. The Eve. The Eve of St. Angus, The Eve of St. Mark, Odes, Lyrics and Sonnet to Antimon, Hyperion, Lamia, Isabella or the Poet of Basils, Lovely Damson's Mercy, to a Nightingale, on Grecian Zone. On Indolence, to Sight, on Melancholy, on First Looking of Champion Somers, Bright Stars, to Fancy, Sleep and Poetry, Birds of Passions. The Mermaid, Darwin, Robin Hood, and Imitations of Spenser. Keats' drama, Otho the Great. Letters to Fanny Bramley and other collected and published.
नेक्स्ट राइटर सैमुअल टेलर कोलरिज यानी एस.टी. कोलरिज 1772 यानी 1772, 1834 यानी 1834 में मृत्यु। सैमुअल टेलर कोलरिज was born on 21st October 1772 in Devon, England. A friend to poet William Wordsworth, Coleridge was a founder of the English Romantic movement. The years from 1795 to 1802 were for Coleridge a period of vast poetic and intellectual growth. His first major poems, The Eolian Harp, was published in 1796. In his poem on various subjects, its words and themes contributed to the growth of English Romanticism, illustrating a blending of emotional expression and description with meditations. His best known poems are The Rime of Ancient Mariner and Kublai Khan, the latter of which was reportedly written under the influence of opium. Samuel Taylor Coleridge died at the Gilman Home of Heart and Lungs Problem on 25th July 1834. He is buried in the aisles of St. Michael Church in Hughes. Major works of Coleridge. A current standard edition is collected works of Samuel Taylor Coleridge, edited by Kathleen Coburn and many other editors, 1969 to 2002, which appeared from Princeton's University Press and Routledge and Kegan Paul in Bollingen Series 75 in 16 volumes broken down into further volumes and parts, to a total of 34 separate printed volumes. Some of his more important works are listed below. A Moral and Political Letters 1795 contains a populum or address to the people 1795. The Plot Discovered or an address to the people against minstrel traditions 1795. Lyrical Ballad 1798 includes the Rime of Ancient Manner. The Friend 1812, The Statesman's Manual or Bible, the best guide to the political skill and foresights, A Lay Sermon 1816. Christabel Kublai Khan, A Vision, The Pains of Sleep 1816. Biographical Literature 1817 aids to reflection in the formation of manly character 1825. Next, on the Constitution of Church and State 1830. Confection of an Inquiring Spirit 1841 hints toward the formation of more comprehensive theory of life 1848. Several lectures upon Shakespeare and Milton's 1856. Next writer Percy Bysshe Shelley, who was born 1792 and died 1822. Percy Bysshe Shelley was the most revolutionary of the younger revolutionary romantic poets. He was a revolutionary idealist and a prophet of faith and hope in a world which for the moment had lost both. Shelley was born in a aristocratic family at Field Place near Horsham in the county of Sussex on the 4th August 1792. For his education he joined Eton College and then went up to Oxford.
एट एटन ही वाज निकनेम्ड द मैड सैली, वहाँ से उन्हें निकनेम मिला द मैड सैली ऑन अकाउंट ऑफ हिज फायरी टेम्पर एंड अनकन्वेंशनल ideologies from the Oxford University. However, he was expelled for publishing a pamphlet, यानी एक पम्पलेट छापने के कारण उसे बाहर निकाल दिया गया ऑक्सफर्ड यूनिवर्सिटी से। द नेसेसिटी ऑफ एंथीज्म, ये पम्पलेट था। सैली दैन मूव्ड टू लंदन, फिर सैली लंदन गए एंड लाइव्ड एलोन, वे वहाँ अकेले रहे। एंड रोट, और उन्होंने लिखा। There he fell in love with pretty girl of 16 named Harriet Westonbrook when Sally himself was only 19 years of age. They irregularly married in 1811. This marriage, however, proved very unfortunate and Harriet committed suicide in 1816, यानी हैरियट ने आत्महत्या कर ली 1816 में। Soon after that, उसके बाद सैली मैरीड मैरी गॉडविन, द डॉटर ऑफ द ग्रेट फिलोसफर विलियम गॉडविन, जो विलियम गॉडविन की पुत्री थी, जो महान दार्शनिक थे। उन्होंने मैरी गॉडविन से शादी की। दिस सेकंड मैरिज, उनकी यह दूसरी शादी, प्रूव ए वेरी हैप्पी वन, कुछ दिनों तक खुश सुखी रही। फॉर इन मैरी ही हैड इंटेलेक्चुअल कंपेनियन, वह उसकी अच्छी साथी थी। एंड ए कम्फर्ट एंड स्टे एम्ड all the troubles arising from quarrels with his relatives, lawsuits about his property and his children, and his own highly strung temperament and tranquil health. Godwin, the great philosopher and idealist, made a profound impact on Sally's thoughts and ideologies. Sally also came into close contact with a number of English and European celebrities, including Baron Leigh Hunt, Traveley, Love Peacock, and many more. He set out on a continental journey. He reached Italy 1880, यानी 1818 में वे इटली पहुँचे। एंड इन प्रोटेस्टेंट सेरेमनी इन रोम ऑन हिज ग्रेव वर इंस्क्राइब्ड द फॉलोइंग लाइन फ्रॉम शेक्सपियर टेम्पस्ट, ये शेक्सपियर के टेम्पस्ट की जो पंक्तियाँ हैं उनकी कब्र पर लिखी हुई हैं। नथिंग ऑफ हिम दैट डोट फेड बट डोट सफर ए सी चेंज इन टू समथिंग रिच एंड स्ट्रेंज। What Sally said of Keats on his death came to be applied to him also. He also became one of the inherits of unfulfilled renown. P.B. Shelley के मेजर वर्क्स, लॉन्गर पोएम्स, क्वीन मैब्स, अलास्टर, द स्पिरिट ऑफ सॉलिट्यूड, द रिवोल्ट ऑफ इस्लाम, जूलियन एंड मार्डालो, पीटर बेल्स, रेजालिन्स एंड हेलन, द मासूक ऑफ अंचरी, द सेंसिटिव प्लांट्स, द एपिसिडम्स, लाउन एंड साइंटिया, द विच ऑफ एटलस एडोनिन्स, लैरिकल प्लेज, प्रोमिथ्यूज अनबाउंड्स, द सेंसाई, हिलास, ओडिपस, टाइनस और स्वालफुट द ट्रेनट। ओके साथियों, हम आशा करते हैं कि आपको हमारा यह कंसेप्ट अच्छा लगा होगा, तो फिर वीडियो को लाइक व शेयर ज़रूर कीजिएगा और अपनी भर्ती संबंधी तैयारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। साथियों, मिलते हैं अपनी अगली वीडियो में एक नए कंसेप्ट व MCQs के साथ। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय भारती साथियों।